Bienvenidos a Noticias Globovisión Salud, 30 minutos dedicados para el bienestar de toda la familia. Les saluda como siempre Daniela J. Salas en nombre de todo el equipo técnico y de producción que hace posible que este espacio llegue hasta sus hogares. Comenzamos de inmediato con el recorrido informativo. Nosotros vamos a revisar esta información en Argentina porque ya asciende a 6 el número de fallecidos debido a la bacteria Legionella. Vamos a verlo de inmediato. El último fallecido es un paciente de 81 años que se encontraba internado en grave estado con un cuadro de neumonía y presentaba comorbilidades. El brote en el sanatorio comenzó el 18 de agosto y afectó a 11 personas, entre ellas 8 miembros del lugar, que fue cerrado preventivamente mientras se investiga la fuente del contagio. La bacteria, que se transmite por vía inhalatoria o a través del agua, provoca fiebre e infección pulmonar, y fue identificada tras estudios del Instituto Malbrán, referente nacional de infectología. De inmediato vamos a conocer qué término nos trae nuestro diccionario de salud. Apnea del sueño, trastorno potencialmente grave en el que la respiración se detiene y vuelve a comenzar repetidamente. Los factores de riesgo son edad y obesidad. Es más común en hombres. Y hoy en Noticias Globovisión Salud estaremos hablando sobre los ronquidos. Veamos un adelanto de lo que será la entrevista. Los ronquidos son el sonido fuerte que se produce cuando el aire pasa por los tejidos débiles de la garganta y hace que estos vibren mientras se respira. Muchas veces, esto puede indicar la presencia de una enfermedad. Puede estar asociado a la apnea obstructiva del sueño. Por ello, es importante evaluar si el ronquido está acompañado de pausas de respiración presenciadas durante el descanso nocturno, dificultad para concentrarse, dolores de cabeza por la mañana, malestar de garganta al despertar, sueño intranquilo y ahogo. También puede deberse a una malformación en la anatomía de la boca y de los senos paranasales. Asimismo, por el consumo de alcohol, alergias y sobrepeso. De esta manera establecemos la primera pausa aquí en Noticias Globovisión Salud. La doctora Sajixa Mariño, médico otorrinolaringólogo, nos estará acompañando en la próxima parte para hablar sobre las soluciones para el ronquido. Recuerden nuestras redes, @salud_gb, Instagram Live por @Daniela J. Salas. Volvemos.